teman-teman, ini channel aku dan adik aku. Kita akan membuat treat top squishy. Aku sama adik aku kan treat top squishy. Jadi cuma 3 squishy. Padahal aku punya banyak. Tapi aku nggak boleh banyak-banyak. Hanya 3 treat top squishy. Yang ketiga adalah si pandaban. Ini ada tagnya ya. Nih, ini ada tagnya. Ada tagnya pandaban. Wanginya sedap. Wanginya tuh seperti permen karet. Ya, garing. Dan ini dia squishy-nya. Terus packagingnya tuh enak banget. Pandabun. Oh, sedek. Top yang ke-2 ada lemon. Jumbo lemon squishy. Jumbo ya, jadi dia tuh gede. Jumbo lemon. Ini aku tuh pertama. Nanti dulu. Ini dia squishy-nya. Ini sama ini tuh slow-nya yang mana ya? Large squish. Slow-nya yang mana? Menurut kalian slow yang lemon atau yang pandaban? Komennya di bawah. Dan jangan lupa kalian like dulu. Nih, squishy. Jadi itu yang pertama, yang paling aku sama adik aku suka tuh yang ini. Walaupun dia tuh mini, itu aku suka sama dia tuh harumnya cake banget. Wangi lemon, beneran lemon. Tapi ini slow banget, guys. Yang datang gitu. Kalau kalian ingin tahu cara buat squishy, komen dulu ya. Nanti aku buat squishy dari spons. Dan kalau mau rekomen, di komen. Boleh di Instagram, boleh di Facebook, boleh. Tapi boleh Facebook aku sama Instagram aku lagi error. Dan kalian kalau mau nge-request di komen aja ya guys, karena aku gak begitu terlalu keberatan sih kalau di Facebook. Kalau kalian mau tahu cara buat squishy aku, Adinda Madit, jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. Jangan lupa ya nge-request video apa lagi video yang harus aku buat. Dadah.